Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, hnub no kuv Nkauj Sua yog rov qab los hais ib zaj neej neeg. Twb tau ntev ntev no tsis tau los ua neej neeg lawm, tab sis vim lub caij no yog caij ua liaj ua teb thiab thiaj li tsis tau los hais neej neeg, tsis khoom los hais neej neeg lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg, nws muaj lub npe hais tias qhov tseeb tiag kuv hlub koj xwb koj tsis hlub kuv. Nws xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, yog li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, nej los nrog kuv Nkauj Sua mloog tus niam tsev no zaj me neej neeg ua ke npaum ib nyuag pliag li tom ntej no. Kuv thiab kuv tus txiv wb kuj yog ib khub nkauj nraug uas yeej sib sib tham mam li sib yuav sib sau los ua ib lub neej thiab. Tab sis cas sib yuav tau ces tsis ntev xwb nws cia li ua ua hluas nraug, ua ua hluas nraug tab sis nws yeej tsis hais tias los txog es kuj yuav ua phem rau yus thiab. Nws mus lawm ces nws nyiag ntshis txoj kev ua hluas nraug lawm, tab sis nws los txog ntawm yus nws kuj coj ib yam li qub. Nws xav ua noj ua haus ces nws ua, nws tsis xav ua nws nyob li uas tus tsis paub plaub tsis paub dab tsi li xwb. Peb ua neej nyob no mas kuv hais rau ib tsoom poj niam sawv daws, yog koj tau ib tug txiv es kom nws hlub hlub koj, nws qhia kiag nws lub siab rau yus, es no nws qhov twg yuav tsis tau noj tsis tau haus los nws ua tus ntaus thawj hlo mus ua, es yus ua niam yus lawv qab xwb no mas nws tsis mob hlwb, nws tsis mob yus lub taub hau, thiab yus tsis txom nyem siab ntsws. Ho koj tau ib tug txiv, kuv tus txiv no mas ib sim neej hais txog mus ua noj ua haus luag tsis ntaus thawj hlo ua ntej ib zaug li. Koj yuav noj ces koj ua xwb, koj tsis noj ces kav liam xwb. Ho hnub no yog koj coj ces luag mus, luag noj ib ploog tas ces luag nug hais tias yuav mus ua dab tsi ces mus xwb. Ces yog koj yuav mus ua daim teb twg ces koj coj ces luag mus, ho yog koj tsis coj ces luag yeej nyob hlwb hluav li tus me nyuam yaus xwb. Tab sis ua neej laus li no kuv mam paub hais tias qhov tseeb tiag yog kuv hlub nws xwb nws tsis hlub kuv. Tab sis tos kuv paub ces twb muaj tej me tub me nyuam yug tag, lub neej twb laus tag. Tab sis txawm li cas los xij, nim no yus tej me tub me nyuam twb loj tag lawm, ces yuav ua ib siab ntsaub tej me tub me nyuam, tab sis muab xav los mus kuj txaus tu siab kawg nkaus thiab thiaj li muab lub neej no coj los piav rau saum huab saum cua. Kuv tus txiv no ib sim neej hais txog yuav mus ua noj ua haus luag yeej tsis coj yus hais tias hnub no ua tshais ntxov ntxov noj es peb yuav mus ua daim teb no los yog peb yuav mus ua txoj hauj lwm no. Ua niam txiv laus li no yeej tsis muaj ib zaug li. Luag noj tag ces luag nyob hlwb hluav, ho luag xav nrog koj tham lus luag tham, luag tsis xav, luag nyob luag twj ywm ywm rau pem rau nrad xwb. Koj xav hais tias tej zaum tus neeg yeej coj li, tab sis luag mus ti nkaus rau hauv luag neej luag kwv luag tij los yog luag niam luag txiv, luag yog ib tug txawj tham tshaj plaws hauv luag cov kwv tij thiab hauv tsev neeg hauv luag niam luag txiv hauv. Wb lub neej ces ua ntu zus li ntawd los mus txog rau tam sim no, ces kuv ho muaj ib tug mob, kuv ho laus zog no ces ib yam tias ib sim neej yus tau yus tus txiv ces nws zoo li ntawd ces qhov sib qhov hnyav los yus ua tag nrho, yus hlub hlub nws ces yus rau siab ntsho qhib hlo yus lub siab los mus khwv rau lub neej, yus yeej tsis nco qab hais tias txuag yus lub zog. Yus tsis nco qab hais tias txuag yus lub zog es tsam lwm hnub nyob rau yav laus es yus ho ua tsis tau noj. Tus niam tsev no nws zaj me neej neeg txaus tu siab kawg, nws kaw tuaj rau kuv Nkauj Sua los nws quaj quaj kawg thiab. Ntshe kuv hais txog tej qho uas tus tu siab ntshe kuv yuav quaj quaj thiab. Yus tsis nco qab txuag yus lub zog hais tias no qhov hauj lwm txiv neej es yus txhob ua, tsam lwm hnub yus laus es yus ua tsis tau noj. Hauj lwm txiv neej los yus ua, hauj lwm poj niam los yus ua, qhov sib qhov hnyav los yus ua tag nrho. Ib yam tias sib yuav tau tab sis luag yeej cia yus ua tus ntaus thawj yus ua ces hnub no yus mus pib qhov no ces li ua xwb, yog yus tsis pib ces luag tsis ua. Ces txoj hauj lwm hnyav hnyav los yog yus xav tau hauv, yus xav kom muaj rau hauv yus lub neej ces yus yeej yuav tau mus pib, yus yuav tau mus ua. Yus mus pib mus ua lawm ces qhov hnyav los nws tuaj ib tog, yus yuav tau tuaj ib tog. Ho nws ua ib qho los yus yuav tau ua ib qho, qhov hauj lwm hnyav hnyav ntawd tiav log los rau hauv yus lub neej. Yog li ntawd kuv ua hauj lwm hnyav hnyav xwb ces los txog rau tam sim no ces kuv tau ib tug mob ces mob mob laug mob kuv sab ceg, ces mob mus rau kuv lub duav, kuv ua tsis tau noj li lawm. Ho mob mob nruab hnub hmo ntuj los mob, ntuj tshav ntuj nag los mob. Ces mob mob ces pais kuaj doctor ces doctor txawm hais tias no kom caiv khoom noj thiab. Ces yus caiv khoom noj kawg. Yus caiv caiv khoom noj los yus ntsia nws yeej tsis hlub yus, nws tsuas hais rau yus hais tias yeej meem noj, yeej meem noj es no thiaj li muaj vitamin, thiaj li muaj zog. Luag yeej tsis lam yuav hais ib los rau yus hais tias tej yam nais maum kom txhob noj ces txhob noj, es seb koj tej mob puas zoo, luag tsis hais li, luag tsuas txhaub kom yus noj xwb. Tab sis yus yeej paub hais tias los txog hnub no luag tsis hlub yus lawm. Ces qhov zoo noj los yus noj, qhov tsis zoo noj los yus yeej caiv. Tej yam yus ho nqhis dhau lawm los no yus mam ho noj. Ces ua lub sij hawm ntawd ua ntu zus li ntawd los mus txog rau niaj hnub no, ces yus mob yus nroo los nws yeej tsis kho yus kiag, nws yeej tsis quav ntsej. Pw hmo ntuj es tej me nyuam loj tag, yus ob leeg pw li tej hluas nkauj hluas nraug rov qab pw li puag thaum uas nyuam qhuav sib yuav peb tag kis. Tab sis rov qab ua niam txiv li uas thaum uas sib yuav tshiab tshiab es tsis muaj me nyuam ntawd. Tab sis luag tsis hlub yus li, luag pw nthi, ces luag tsaug luag zog. Yus tig rau sab no, luag hais tias luag xis pw sab no xwb, yus hais tias yog li ntawd yus tuaj sab tod. Yog yus tuaj sab tod lawm, luag tig rau sab tod lawm xwb. Yus hais tias yog li ntawd pauv chaw kuv ho tuaj sab tom no los luag tig mus rau sab tod lawm xwb. Ces yus paub hais tias luag tsis hlub yus lawm. Yus yeej xav yus txaus, yus yeej tu siab yus txaus lawm, tab sis yus yeej tsis hais tawm. Yus paub hais tias hais los yuav muaj lus sib cav sib ceg los laus, muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab tag lawm, yus yeej tsis hais, yus yeej ua xwb. Tab sis muaj ib hnub ces kuv ib tug muj nws txawm hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kuv lub xov tooj nrov nrov na, wb ib niam txiv tab tom ua laj kab ces kuv lub xov tooj nrov nrov. Kuv lub xov tooj nrov nrov ces kuv mus saib na cas yog kuv tus muj hu tuaj. Ces kuv txawm mus teb ces kuv teb ces kuv nrog kuv tus muj tham tham ces kuv tus muj txawm tias yawg, kuv zaj neej neeg es txaus tu siab tshaj plaws li os no. Muaj ib hnub twg ntshe kuv yuav muab kuv zaj neej neeg rau koj hais. Ces kuv tias los, es yog ua cas na? Ces nws txawm tias, es no nws txawm tsis hais paum hais ntsis no yom, nws txawm tias, es no nws twb xiam ne. Nws txawm hais no na. Nws txawm hais no ces kuv tus muj no mas nws yuav ib zaug txiv, nws thawj tug txiv ces tsis hlub nws yom. Tsis hlub nws, yuav tau nws ces ntaus nws ces nws muab nrauj lawm. Nws muab nrauj ces thiaj li ho mus yuav tau ib tug niam tshiab los. Thiaj mus yuav tau tug niam tshiab los ces nws los yuav tau nws ib tug txiv lawm thiab, tab sis nws tus txiv ntawd kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav kawg thiab. Kuj tseem hlub nws cov me nyuam tom tus txiv tod thiab ho lawv muaj noj muaj haus los lawv yeej sib hu sib saib sib xyuas ib yam li ib tse neeg xwb na yom. Ces kuv txawm tias, thiab nws kuj hais tias nws muaj ib tug phooj ywg zoo zoo thaum ub nkawd tsis sib tau ntawd thiab no yom. Ces kuv txawm xav hais tias ntshe yog nws tus phooj ywg ntawd xiam los cas ne no ces kuv txawm hais rau nws tias, o, es koj niag phooj ywg ntawd los? Ces nws txawm tias tsis yog, twb yog kuv niag txiv ntawd tus niam tshiab zaug no nws xiam lawm na, es txaus txaus tu siab kawg no na. Wb txawm tham li no ces no kuv txawm hais tias, es yog ua cas ho xiam os no ces nws txawm tias, Twb yog ua npaws thiab raws raws plab lawv twb tsis coj tuaj hoo maum li es twb sab sab heev lawm lawv mam coj tuaj hoo maum xwb os. Es tuaj txog ces nruab ua xim xwb ces cia li nais maum cia li pab tsis tau, cia li xiam lawm os no na yom. Ces no txawm tham tham li no, kuv tus muam wb txawm tham tham li no tag ces txawm muab xov tooj khwb lawm ces no kuv ho tig los mus nrog kuv niag txiv tham pem, wb ua laj kab ces kuv ho tig los mus nrog nws tham pem ces txawm tham tias ub es no cas lawv tsis kho, lawv tsis coj tuaj kho thaum ntxov es no ho cia li xiam ne no na yom. Mas nws tus niam yau no mas tus hluas hluas ib yam li nws tus ntxhais hlob xwb os, nws tsis tau laus. Ho kuv tus muam no tus txiv mas nws yeej laus lawm, ces nws yuav nws tus niam yau no ces tus hluas hluas xwb. Ces no wb txawm tham li no na yom, wb tham li no ces kuv tus txiv txawm teb hais tias no yus laus lawm leej twg yuav ua cas xav kho yus na, yus laus lawm ces yeej tsis muaj neeg xav kho yus li hos no na. Ces kuv mam li xav kiag txog tias ub no qhov no lawv tus niam no twb tsis tau laus es cas nws hais li no ne. Ces kuv txawm teb rau nws tias lawv tsis tau laus, nws ib yam li nws tus ntxhais hlob xwb es nws tsis tau laus. Es qhov no ntshe koj tsis yog hais nws pob, koj hais koj xwb pob. Es tos koj tsis kho kuv los yog koj xav li ntawd los, es txhob xav li ntawd mas, es txawm laus los tej me nyuam coob coob yog ob leeg yug, es niam mob los txiv yuav tsum kho, txiv mob los niam yuav tsum kho, los ua sawv daws niam sawv daws txiv, kom yog cov me nyuam niam me nyuam txiv yog ob leeg yug rau ntawd mas ntshe thiaj zoo pob. Kuv txawm teb li no tag ces ntuj, yus mam li xav tias tos yus mob luag es luag tsis kho yus los no ntshe yog li no lawm, ntshe yus laus lawm es ntshe luag twb xav xav kom yus tuag thiab nws yeej tham hluas nkauj kawg thiab. Nws siab dub dub, nws tham hluas nkauj mas yus yeej paub hais tias nws tham tej hluas nkauj mog mog rau qhov txhia qhov chaw tab sis yus yeej tsis hais, hais los yuav muaj lus sib cav sib ceg ces yus yeej tsis hais xwb. Ces thaum nws hais no ces kuv mam paub kiag tias ub yog lawm lauj, paub nws lub siab lawm npaj no no ces xyov cas kuv cia li tu siab tiag tiag lauj. Kuv tu siab tiag tiag li ces ua laj kab ces tsis paub hais tias kuv lub kua muag mas ntws si xwb. Kuv lub kua muag ntws si xwb tab sis kuv muab txoj phuam khwb zoo ces kuv kuj tsis pub nws pom kuv lub kua muag thiab. Kuv xav hais tias lub kua muag poob rau nws pom ntshe tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm, ces kuv kuj tsis pub kuv lub kua muag poob rau nws pom thiab. Es no kuv xav es kuv tu tu siab es kuv thiaj li muab kuv zaj neej neeg no coj rau Nkauj Sua hais. Kuv tej me tub me nyuam twb loj tag lawm, yus ua neej khi siav rau tej me tub me nyuam lawm xwb. Tab sis peb ua neej nyob no ces kuv hais rau nej hais tias tej me tub me nyuam los lawv yeej tsis hlub yus npaum cas. Tos luag hais tias cuaj lub hnub tsis npaum ib lub hli, cuaj leeg tub tsis npaum ib leeg txiv yeej yog. Zoo tshaj ces thaum laus laus li no ces yuav yog yus tus txiv hlub hlub yus, ho yus los yus hlub hlub tus txiv xwb es ob leeg nyob los laus es sib sib hlub es ib tug tu ib tug xwb. Yog hais tias no tus ib tug ho cov sib sib hlub es ib tug ho mus ua ntej lawm ho tuag lawm tseg ib tug los yeej txom txom nyem. Ho cov laus laus li no es ho siab siab phem es tus niam ho lim hiam rau tus txiv tsis hlub los yeej txom txom nyem, ho yog tus txiv ho lim hiam rau tus niam es tsis hlub los yeej txom nyem. Kuv yeej muab xav tag nrho lawm. Tab sis peb txiv neej li mas lawv txiv neej li mas lawv xav hais tias yus laus lawm, nim no yog yus tuag lawm lawv yuav tau tus hluas tshaj ces yuav zoo lawv lub siab, lawv yuav ua ywj lawv lub siab ces yuav zoo. Tab sis txhob xav, ib tsoom txiv neej nej txhob xav li ntawd thiab os, no nej twb tsis pom tom ntej, tsuas yog nej lub siab xav xwb. Yog yus tus niam nkauj xav qaib es nraug xav noog ntawd es yus twb tsis hlub lawm ces no xyov yus tau ib tug los no yus puas yuav hlub nws, thiab xyov nws puas yuav hlub yus, nws puas yuav ntev tau yus lawm thiab. Yog li ntawd tus tu siab kawg lam muab zaj neej neeg rau Nkauj Sua hais rau saum huab saum cua rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej mloog laug lub caij lub nyoog uas tej lub sij hawm uas nej ho nkees nkees ntawd es kom lub caij lub nyoog txhob ntev ntev xwb. Yog li ntawd tus me niam tsev no nws zaj me neej neeg nws muab tuaj rau kuv Nkauj Sua tsuas muaj li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj neej neeg. Es kuv thov hais rau tus niam tsev no hais tias qee yam tej zaum kuv yuav hais tsis tau raws li koj lub siab xav thiab, tab sis thov zam lub txim thiab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog nej leej twg ho tau mloog tus niam tsev no zaj neej neeg lawm los tsuas thov kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej xwb. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua, nyob zoo.